Pauline Kerskaven, karget da gerentiñ er gevredigezh Dour ha Stêrioù Breizh, hag a zo bet atao stourm e Breizh en un doare a-feson abaoe 50 vloaz, a-feson pe kre kentoc'h, evit kalite an dour e Breizh, ha just war ganet mont vont da wel e peseurt stad 'ma an dour e Breizh, ar stêrioù e Breizh, war a seblant n'int ket ken yac'h eget pezh a soñjer, mont vont da lakaat ar gaoz ivez war stad an dour ba'r mor e Breizh, ha n'eo ket ken yac'h ha se, kennebeut, war o meno, ha war plas an dour e Breizh en amzer da zont, peseurt dour evit peseurt tud ivez, penaos merañ an dour pa vez ar boblañs e Breizh o kreskiñ ken buan neuze. Amañ emaon 'ba Benac'h, e sez dour ar stêrioù Breizh, just 'ba park ar c'hastell, lec'h ma vez ar sez, war vord al Leger, tro-dro dit. Ha just war ar stêrioù e Breizh n'int ket ken yac'h ha se war a seblant. N'eo ket, n'eo ket ken yac'h, gwir eo. Met evit kregiñ, ret eo kompren petra eo an dour e Breizh, petra dalv an dra-se. Dont a ra al lodenn vrasañ deus an dour a evomp deus ar stêrioù. Tost 80% deus an dour 'vez evet ganeomp pe vez implijet ganeomp a vez tennet deus ar stêrioù. Ar stêrioù e Breizh a zo niverus-kenañ, bez zo tro-dro 30 000 dregont a gilometrajoù stêr er vro. Da lâret eo stêrioù bras, 'vel amañ al Leger pe an Oded e Kemper da skouer, pe ar Blavezh er Mor-Bihan. Met dreist-holl eo stêrioù bihan-tout a ya d'ober an 30 000 kilometr a stêrioù. Pep hini a zo o chom e Breizh a wel ur stêr tro-dro dezhañ, enfin, kerebel. Hag just a-walc'h, penaos e ya stad ar stêrioù hiziv an deiz? Meret 'vez ar stêrioù pe studiet 'vezont gant Ajañs an Dour, deus al Liger hag e Breizh. Hag hervezo, hervez ar skiantourien o deus muzuliet kalite an dour, hervez kimi an dour, met ivez stad ar stêr, eo en un doare ekologel mat 32% deus ar stêrioù e Breizh. Da lâret eo, ar reoù all n'int ket. Da lâret eo, an div drederenn deus ar stêrioù 'ba Breizh n'int ket yac'h. N'int ket yac'h. Abalamour da petra neuze? Sur a-walc'h eo ar goulenn a vez savet gant an dud. Kement hag ober. Kement hag ober. Da gentañ tout ar pestisidoù. Evit ouzhpenn 50% deus ar stêrioù a zo bet lakaet dindan ar stad fall abalamour d'ar pestisidoù. Met estreget eus an dra hag e c'hellimp dont en-dro ar pestisidoù, e ret kaozeal deus morfologiezh ar stêr. Da lâret eo ma 'z eus tornaodoù, enfin voilà, amañ amañ 'vez gwelet ar stêr hag ar ribloù, met ba lodenn vrasañ deus ar stêrioù bet adkalibret pep tra evit ma yafe war-eeun. Hag an dra zo fall rak n'hall ket an dour serpantiñ, mod-se hag ar morfologiezh a zo bet cheñchet penn-da-benn. Met petra cheñch an dra-se a-fet kalite an dour pe a-fet pestisidoù pe nitratoù 'ba'n dour? Eh ben, an dour a ya war-eeun. Ha neuze n'hall ket bezañ oksigenet mat, n'hall ket ober troioù. Hag just a-walc'h pa vez adkalibret ar stêrioù, ar ribloù a teu da vezañ kentoc'h pri, n'eus ket gwez tro-dro. Ha setu mont a ra buanoc'h pezh 'vez tennet war ar parkeier, da skouer, buanoc'h 'ba'r stêr ha buanoc'h 'ba'r mor. Da lâret eo ne vez ket silet ar pezh a deu deus ar parkeier, doare nitratoù, pestisidoù pe traoù all, ne vez ket silet gant an douar, mont a ra diouzhtu e-barzh an dour. Diouzhtu e-barzh an dour. Ha gwelet 'vez, hein, da skouer pa ra glav e Breizh, e vez gwelet liv an dour o cheñch. N'eo ket 'vel amañ, met eo kentoc'h melen. Gell. Ouais, setu. Hag an dra-se 'weler mat, hein, da skouer Dirinon, kichen ar stêr Mignon, lec'h ma vez savet patatez, patatez sélection, vez anavezet a-dreve ganeomp, e ben evit ar sevel patatez 'vez troet an douar, troet an douar, ha pa ra glav, pap, tout an douar a ya d'ar stêr, quoi. Se zo anvet matière en suspension e galleg. Ha blam deuse e vez kavet muioc'h a loustoni neuze e-barzh an dour. Blam deuse, me tro allié. Da skouer an hidrologiezh, se zo da geñver pezh, enfin, pegement a zour vez barzh ar stêr, quoi. Hag an dra-se, blam da jeñchamant an hin, ra, e ra glav matre nebeutoc'h un tamm, hag ez eus nebeutoc'h a zour. Setu n'hall ket tremen evel nije graet a-raok, quoi. Setu ba, chom a ra loustoni, just a-walc'h, hag e ya da vreinañ, hag vez ket kaset ken buan neuze, met en un doare fall ivez, quoi. Neuze n'eo ket dre faot ar beizanted mag eo louzeit an dour, ha n'eo ket yac'h ar stêrioù ba Breizh. Yo Me ne lârin ket eo dre faot ar beizanted hepken. Aet da skouer vez tennet dour gant an uzinoù ivez, hag abalamour da se ez eus nebeutoc'h a zour. Abalamour d'ur bern traoù, abalamour d'an dud ivez, hag a zo kustumet ben en em walc'hiñ, netaat an oto, lakaat dour barzh an piscine, ez eus nebeutoc'h. Setu da'm soñj eo afer an holl, n'eo ket nemet ar beizanted. An nitratoù, na voe ar stourm meur evit dour ar stêrioù Breizh, ba oe 40 vloaz, 30 vloaz zo. Plec'h m'omp digouezhet ganti hag eñ eo echu an afer. Bez zo bet Bretagne pure, bez zo bet meur a blanc, bez zo bet strivoù bet graet gant ar beizanted ma vije nebeutoc'h a nitratoù e-barzh an dour, hag eñ eo bet efedus. Efedus eo bet evit ul lodenn deus an dour. Met n'eo ket a-walc'h. Evit kaozeal eus an nitrat, ret eo gouzout dija pezh zo un nitrat. An nitrat vez kavet en natur. Se zo naturel. Pezh zo, pa zo re, e teu ar c'hudennoù. Abalamour da beta ez eus re anezhi. Abalamour d'an anvouez, d'an teil, a vez produet. Amañ e Breizh vez savet 50% deus ar c'hig-moc'h e Bro-C'hall. Hag ul lodenn vrasañ ivez deus al laezh hag deus ar c'hig-yar. Setu da lâret eo war un dachenn bihan, memestra, 6% deus Bro-C'hall, e vez produet ur bern, bern, bern loened. Hag petra vez graet eus an anvoe hag deus an teil e vez tennet war ar parkeier. Hag an douar n'hall ket drebiñ tout pezh vez produet. Ya, met ar beizanted n'eus graet strivoù, lak e vez nebeutoc'h sañset war ar parkeier, netet e vez an añvez, a-wechoù e vez graet dour deus an añvez ivez, ha war a seblant eo gwelloc'h an traoù. N'eo ket ken gwelloc'h se, rak hervez ur studiadenn nevez, ez eus c'hoazh 90% deus ar stêrioù lec'h ma vez kavet re a nitratoù. Da lâret eo ya, gwir eo, graet eo bet strivoù, a-raok a-raok oa fall-put. Bremañ un tammig gwelloc'h, met n'eo ket a-walc'h evit ma vefe splann an traoù. Just a-walc'h, er bloavezhioù 60 vefe kavet war stêrioù dre vras, hein, 5 milligramm dre litrad eus nitratoù. Pinet eo, kresket eo, hein, beket ar bloavezhioù 90 ha 80, digare, betek ouzhpenn 60 dregant, non, 60 millilitr dre litrad. Setu, voilà, bremañ omp tostoc'h eus an 30 milligramm dre litrad. Da lâret eo e Eo bet klot ar efedus. chif-se gant ar reolennoù ba Bro-C'hall hag Europa. Ya. Ha n'eo ket fall evit ar yec'hed, sañset. N'eo ket fall, sañset. Met pa yez da bourmen war vord an aod e welez atav bezhin glas. Setu, ben, diskouez a ra, n'eo ket bet diskoulmet pep tra. Hervez ar skiantourien, hein, tud a feson o deus studiet an afer-mañ, ar bezhin glas, ba oe bloavezhioù ha bloavezhioù, barzh ar beioù, lec'h ma vez kavet bezhin glas, e vefe ret kaout 10 milligramm dre litr. Pas muioc'h. Hag ae, omp ouzhpenn 30, hag e weler just a-walc'h, sañset n'eo ket fall evit ar yec'hed nag evit stad ar stêrioù, met yo, Atav eus deus ur gudenn. Met evit distreiñ war an nitratoù a vez tennet anezhe war ar parkeier, vez a teu dre an douar pe dre dour ar glav betek ar stêr hag a ya diouzhtu betek ar mor. Hag pa n'eus ket tornaodoù, bradoù an amzer, pa 'z eo tomm an amzer just a-walc'h, ha pa 'z eo serret un tamm ar bezioù, e teu ar bezhin glas da greskiñ rak int plijet gant an amzer just a-walc'h hag o deus a-walc'h a zraoù da zebriñ. Da lâret eo bet Douarnenez, da skouer, eo bet Foenn, eo bet Sant-Mikel, nepell eus amañ, eo bet Sant-Brieg, e vez atav bezhin glas. Hag e lârez ar nitratoù n'eo ket fall evit ar yec'hed, met benn ar fin ez eus tud a zo marv memestra. Ret eo soñjal e 2009 oa marv un den anvet Thierry Morfoisse. Ya, met n'eo ket bet prouet en un doare ez-ofisiel e oa blam d'ar bezhin glas. Ez-ofisiel eo bet prouet al liamm etre ar bezhin glas pe kentoc'h an H2S, da lâret eo hidrogen sulfuret, a vez rak pa 'z eo yac'h ar bezhin n'eo ket ur gudenn, met pa teu da vreinañ e vez digaset ur gaz hag a zo an hidrogen sulfuret hag ar gaz-se a lazh an dud, a lazh al loened. Ha pelec'h emañ da lâr neuze? Hag eñ emañ mato evel er bloavezhioù lakaomp 90 gant an ekolojisted chentil deus an dud hag ar beizanted fall deus an tu all hag ar kigor hag e vez tamallet pep tra dezho? Nann, n'hallomp ket lâr eo memestra eget 40 vloaz zo. Aze e vez lakaet an dud tro-dro d'an daol memestra. Setu pezh n'eus gellet ober ar Stad d'an nebeutañ. Aze bet plantet memestra 110 milion a euroioù gant ar Stad evit klask diskoulmañ ar gudenn. En un doare efedus? Atav e welez bezhin glas war an draezhenn. Bloaz paset oa bet kalz. Hag ken nemet war an eizh bez hag a zo bet kontet vel bae Algevert, vel ma vez lâret, met ivez ar Morbihan da skouer. Paouez da bourmet en Intel pe ba Lokoal e welez bezhin glas. Paouez ba an Oriant etre da skouer war-zu Kernevel ez eus atav bezhin glas, bezhin glas. Hag e welez bloaz paset oa kouezhet ur pesketer hag ar c'hi barzh ar bezhin hag eüruzamant oa bet savetet mod all 'vije marvet quoi. Met neuze pelec'h emañ an dalar? Ok, deuet eo benn ar Stad da lakaat an dud tro-dro d'an daol ha petra eo santimant diorfi dour ha stêrioù Breizh war stad an traoù bremañ? Evidomp 'vez produet re. Da lâret eo 'vefe ret produiñ gwelloc'h ha nebeutoc'h. Da ret eo lakaat tout ar beizanted en un doare bio ha skarzh ar re all? Nann, plas zo evit an holl. Met matre e vefe ret produiñ nebeutoc'h evidomp, da gentañ tout, e Bro-C'hall, rak 'vez lâret gant al labourerien-douar on nourrit la France. Met estreget Bro-C'hall e vez produet quoi, kig moc'h hag all. Da'm soñj, aze eo va soñj din-me hag a soñj dour ar stêrioù Breizh, ma lakaez, ya, da skouer, ma roez ar chañs da labourerien-douar da broduiñ gwelloc'h, da gounit, da c'hounit gwelloc'h ivez, rak bremañ int 'barzh ar steuñv agro, an agro-industrielezh benn ar fin, n'hallont ket en em dennañ deus an drae, n'hallont ket produiñ mod all quoi. Met petra dalv evidoc'h nebeutoc'h a tañchoù ba Breizh pe produiñ en un doare all? Nebeutoc'h a tañchoù lâran ket. Matre e vefe ret kaout muioc'h a tañchoù, muioc'h a dud o labourat evit produiñ matre nebeutoc'h. An drae a c'hellomp ober rak bremañ hag e ouezer mat eo deuet an tiez-feurm da greskiñ, da greskiñ, da greskiñ hag a-wechoù 'z eus nemet un den o verañ pep tra deus e urzhiataer evit boueta ar pemoc'h. Er Morbihan 'maomp o stourmañ evit ma vefe ket savet tiez-feurm divent Jigouret gant ar rannvro evit adlañsañ ekonomiezh an agro-industrielezh, se zo evit sevel kig-yar. Met petra dalv an dra-se? Lakaat 20 mil yar Ba un ti ferm, lec'h ma vo koñsantret al loened hag ar c'hellfe digas matre muioc'h ar c'hleñvechoù, enfin gwell ar mat gant ar C'hovid e deut war welat ar gudenn-mañ pa eo re gousantret an atañchoù e teu ar c'hudennoù quoi. Pa gilaouan ar c'handout aze memes tra e ra drol din peogwir 'm eus ar santimant da glevet ar memes prezegennoù vi 30 vloaz quoi. Ba ni n'eus ket ar mennozh ar mennozh ar memes hini. Abaoe ouzhpenn 30 vloaz hag omp kroget da ziskouez boa ar gudenn gant ar bezhin glas tost 40 vloaz zo. Pa oa krog just a-walc'h e aochañ an arvor e bezan ket. Ar gudenn zo chomet ar memes hini, setu enfin perak e lârfemp traoù all. Ha pa vez rebechet deoc'h aze oc'h doare boboet memes tra pe bourmajiet giz ma vez lâr e brezhoneg distag deus an natur hag pell deus pe deus al labourerien douar ha deus an dud war an dachenn. Ya, eskrolo vez graet ouzhomp ivez, pe khmer vert da skouer, aze vez klevet alies. Aze omp stag ouzh an dachenn. Labourat a reomp gant labourerien douar just a-walc'h. N'omp ket deuet eus Paris evit lâr d'an dud emañ-se ret ober. Matre omp muioc'h war an dachenn eget an FNSEA hag a zo distag eus peizanted ar vro just a-walc'h. Ni a labour ganto. Ket gant re a zo merzet gant an agro-industrielezh. Met just a-walc'h deus pelec'h e c'hello dont an diskoulm deus ar bezanted, n'am soñj. Hag int o deus diskoulmoù war an dachenn. Ha pa welez ar raktres a zo bremañ e Bro-Leon da skouer, da adsevel ar stal laia moc'h, evel ma oa a-raok, petra eo da santimant dit-te? Ben, ne anavezan ket re ar raktres-mañ, met ret eo adneveziñ, enfin n'omp ket da enep mont war-raok quoi, just a-walc'h. N'hallomp ket produiñ evel gwechall, lec'h ma oa tri pemoc'h, ur vuoc'h hag ur c'hilhog, hag enfin, pep hini 'vo un atant bihan kenan, enfin, ne lâromp ket e dont en-dro betek ar sistem-mañ, evel-just. Gall a reomp profitañ deus an teknologiezhioù nevez, evel-just. Enfin, bevañ a reomp er bed a-vremañ, ket ar bed en a-raok, just a-walc'h. Setu pezh 'neus cheñchet abaoe 40 vloaz. Met ya, ret eo kenderc'hel da vont da-raok, met gant enfin, ret eo kemer e koun memestra, pezh teuio war-lerc'h hag petra hon eus c'hoant ober a laoskel ar bed hon eus c'hoant da laoskel evit ar vugale. Hag eñ hon eus c'hoant laoskel anezho ur bed louz, breiniet gant an nitratoù, ar pestisidoù. Hag eñ teus c'hoant laoskel dezho ur park lec'h ma ne gresk nitra ken, lec'h ma n'eus ket buhez ken. Enfin, hag eñ teus c'hoant e laoskel da vugale da vont da besketa, met n'eus ket pesked ebet ken. Enfin, ijinañ a reomp an amzer a teuio, ha n'eo ket sellet en a-dreñv penaos oa graet, n'hon eus ket cheñchet mennozh. Non, n'eo gwelet en amzer a teuio hag pezh a laoskimp d'ar vugale quoi. Lakaet eus ar gaoz war an nitratoù, lec'h ma ya gwelloc'h an traoù, n'eo ket toar war o meno, met mont a ra gwelloc'h. Lakaet eus ar gaoz ivez war ar pestisidoù. Ha ne oa ket kement-se a gaoz deus outo 30 vloaz zo. Petra eo ho santimant deoc'h eus war dour ar stêrioù Breizh, war ar goulenn-se, war an dachenn-se? E dour ar stêrioù Breizh e sim a-walc'h ar pezh hon eus c'hoant embann. Ni zo evit ma vefe difennet penn-da-benn ar pestisidoù e Bro-C'hall. Difennet penn-da-benn, met hervez lod eus ar beizanted, n'eus ket moaien d'ober hepto. Mais yo, tu zo ober. Bez eus ur bern labourien douar a ra hepto. Setu diskouez ar ramat e c'hell bezañ graet. War-lerc'h e ret kemer traoù e koun ivez. Matre e vo produet un tammig nebeutoc'h, met vo gwelloc'h kalite ar boued quoi. An ed, da skouer, tu zo ober hep ar pestisidoù. Pezh zo bet lâret ivez gant ar Stad. Ya, a-benn, n'ouzon ket peur bremañ, vo difennet ar pestisidoù ha kroget eo ar skiantourien ha labourerien douar da labourat just a-walc'h war an tem-mañ evit ma c'hellfe bezañ implijet traoù all eget louzeier kimiek a ya da saotrañ an natur a ya a gas kleñvejoù ivez, enfin gwelarez pegen a beizanted a zo marv gant krignoù-bev balamour d'ar pesticidoù. Enfin, lavarout a reont n'hall ket ober hepto, met pa vint marv a-benn 20 vloaz abalamour d'an drae, da'm soñj ne lârin ket tamm ebet memestra. Pezh a vez lâr gant ar beizanted ivez, aze ez eus un troc'h teus ran etre ar re a fell dezho ober hep pesticidoù, ar re bio dre vras hag a ra boued matrehe a galite a-feson, met n'int ket gouest da voueta an holl dud e Bro-C'hall da skouer gant ar boued a zo moaien da brenañ evit pep tiegezh ivez, peogwir eo keroc'h. Gwir eo, met aze omp bet kustumet da brenañ boued hag a zo marc'had-mat ha tout se. Matre, ya, vo ret paeañ un tammig muioc'h evit kaout toazennoù biologel, met matre teuzizomp drebiñ nebeutoc'h eget ar re konvensionnel da skouer, rak eo gwelloc'h kalite ar boued hag e c'helli boueta ac'hanout gwelloc'h, ya just a-walc'h. Pezh zo e Breizh evit ar poent, pe gwerzhet 6000 tonenn a bestisidoù bep bloaz. War gresk pe war zigresk? Aet eo war zigresk, aet eo war gresk, hag bremañ momp ya, enfin, plan a-walc'h an traoù quoi. 6000 tonenn bep bloaz. Hag a ya, vez koñsantret ivez lec'hioù vez produet legumaj da skouer e Bro-Leon, kote koste Kastell. E lec'hioù zo vez lakaet, vez tennet kalz a bestisidoù. Setu perak ni da skouer, on oa aozet da'm soñj oa e 2018, an dra hag a oa anavezet les champs orange, ar parkeier orañjez, peogwir e teu liv ar park da cheñch. Ha goulennet peus gant ar Vretoned tennañ ur foto bewech ma welen ur park orañjez en tu bennak. Setu. Hag hon eus resevet ur bern fotoioù. Da'm soñj eo prest an dud hag n'o deus ket c'hoant ken deus pesticidoù. Gwelet 'vez gant Nous voulons des coquelicots bep miz 'veze aozet manifestadegoù dirak an tiez-kêr evit goulenn 'vefe paouezet gant an dra. Kompren a rit penaos n'eus bet ar beizanted ar santimant da vout taget ivez, ha taget fall gant ar pezh peus goulennet, ar fotoioù gant parkeier orañjez. Ya, kompren a reomp, met penaos e lakaez an traoù da vont war-raok ma ne feukez ket an dud. Enfin, er bed a vremañ, ma ne broduez ket un dra vo tu gwelet war YouTube pe lec'h ma vo ket kojet, n'out ket selaouet. Ha e vez gwelet gant ar bezhin glas, ba oe 40 vloaz e lâromp memestra, benn ar fin hag eñ omp bet ket klevet, hag eñ eo bet heuliet omp alioù, tamm ebet. Setu ya, gwir eo ez eus bet lâret délation, les pires des Allemands diwar-benn ar brezel, mais ni zo un tu mat deus an istor da'm soñj quoi. Peger soñjet ez eus un tu mat hag un tu fall. Ba ya, enfin, ne welan ket ar bed e douar, enfin, du ha gwenn, enfin, n'eo ket emos, enfin, emos e welan an traoù. Met c'hoant 'mije lakaat ar beizanted a implij kalz a bestisidoù da gompren eo fall evit o yec'hed ivez, evit hini ar vugale a savont hag evit an amzer an amzer da zont quoi. Enfin, kaoc'h quoi, ret eo lakaat anezho da gompren n'hallomp ket ober gant an dra ken quoi. Un dra bennak 'vez graet ganeoc'h e kontañ ar pesked a vez kavet er stêrioù e Breizh, e tamm pep lec'h e Breizh. Penaos e welit an traoù hag-eñ e teu ar pesked en-dro lec'h m'eo yac'hoc'h an dour? E penn kentañ dour ar stêrioù, gant oa bet savet un tammig ouzhpenn 50 vloaz zo, 'veze just a-walc'h kontet ar besked quoi. An eoged. An eoged, ya. Krouet oa bet an APPSB just a-walc'h, Association de protection et de promotion des salmonidés en Bretagne, hag a zo deuet war-lerc'h da vezañ dour ar stêrioù Breizh. Just a-walc'h eo bet amsujedoù war gresk ivez quoi. Oa ket nemet an eoged. Hag e penn kentañ e oamp kustumet da gontañ anezho ba evit diskouez e oa nebeutoc'h-nebeutañ. Krouet eo bet ar gevredigezh gant pesketerien a oa ankeniet, rak ne welent ket ken an eoged ba'r stêrioù. Hag kroget da sevel chanterioù evit ober prop tro-dro d'ar stêr. Bremañ eo cheñchet kalz an mennozh war an dra da verañ an natur. Hag da skouer, evit an eoged amañ ba Leger, 'veze kontet e penn ar bloavezhioù 70, 1500 eog o tont en-dro lec'h oant ganet kwa. Bremañ, warlene oa bet kontet nemet 400. Ha koulskoude e unan eus ar stêrioù yac'hañ ma Setu, Breizh. ya, al Legar a zo unan deus ar stêrioù bravañ. Enfin, evel-just, m'en kont vont da lâr ar c'hontrol, evel lâr al Legar tro-dro din. Mais ar stêr a zo bet klaset dindan al label hag a zo anvet Rivière Sauvage. Hag a zo bet graet al label-mañ evit gwareziñ gwelloc'h ouzh an endro. Mais bon, ben ar fin ez eus bet kalz a strivoù, hein, da skouer un tammig pelloc'h amañ ez eo bet tennet stankel Kernanskiek, hag oa leun bras divenn ha tout se, ez oa graet evit boueta e papeterie ha tout se. Tennet pep tra hag an dour a c'hell redek bremañ. Ez zo strivoù bras kenañ, plantet kalz a arc'hant. Hag e weler mat bremañ eo unan deus stêrioù bravañ kwa. Da soñj, al Leger zo ar Unan eus ar skouer. stêrioù bravañ, met gant pevar c'haneog bennak o tistreiñ bep bloaz lec'h ma oa 1500 gwechall. Ha pezh n'eo ket fall evit Breizh, kaout 400 eog o tistreiñ. Pezh n'eo ket fall. Da lâret eo ma yezh betek an Elorn, lec'h ma 'z eus muioc'h c'hoazh a bresioù, da skouer gant al labourer douar tro-dro, Kervrest ivez, pe Landerne, eo spontusoc'h c'hoazh kwa. Hag, bon, war-lerc'h, n'on ket barrek war an eoged, met traoù zo ha n'anavezomp ket ivez war buhez an eoged. Perak ez eont kuit, perak e teuont en-dro, enfin, se zo traoù a chom da studial. Mais ya, al Legar a zo unan eus ar c'hêrioù bravañ memes gant 400 eog bep bloaz. Ha pezh a vare vo moaien da gaout 100 eus ar stêrioù yac'h e Breizh? Ar pal lakaet gant Unvaniezh Europa zo kaout 100 eus ar stêrioù yac'h a-benn 2027. Da lâret eo warc'hoazh kwa. Vo ket tizhet ar pal. Ha petra vo graet ma ne vez ket tizhet ar pal gant Unvaniezh Europa? Ba e vo daleet, hag e vo adlakaet an de evit tizhout ar pal ben 2030, 2040, me oar me. Se vez graet ingal hein, gant Unvaniezh Europa, pa memes Bro-C'hall. Mais domaj eo. Aes eus ar pal da dizhout, ar ret eo deomp ober strivoù evit ma c'hellfemp tizhout anezhañ kwa. Ha traoù zo d'ober da skouer just a-walc'h e gomzen deus deus Kernanskieg ae, par ret eo kaozealiet deus ar c'hendalc'h ekologel, da lâret eo ma c'hell an dour mont betek ar mor, ae gant ar milinoù, gant ar stankelloù, gant ar poulloù-dour memes, hein, out plijet mont da bourmen kichen ul lennig e Breizh, ba nann. Enfin, da'm soñj, meus ket soñj, da skouer en Il-ha-Gwilun vez kavet tri poull-dour pep kilometrad kariz. Hag bewech eo ampechet ar stêr da redek. Hag pa eo ampechet an dour, eo ivez ar pesked ha n'hall ket tremen e-biou d'ar poull. Setu ez eus bet lakaet e plas kalz a skoazelloù, zo bet plantet kalz a arc'hant ivez gant ar stad, evit ma vefe pe ar razhed penn-da-benn ar poulloù, vefe bet graet labourioù bras, pe vefe lakaet ar stêr da vont e-kichen ha tout quoi. Mais se a c'hell displeg ivez perak n'eo ket mat stad an dour hiziv an deiz. Hag en Il-ha-Gwilun eo spontus. Peogwir e komzen deus 32% eus ar stêrioù klaset dindan doare mat ekologel, met en Il-ha-Gwilun eo 3% eus ar stêrioù stad mat. 3% hepken. Ouais. Da lâret eo, da'm soñj en Il-ha-Gwilun vo ret ober strivoù. Mont a ra gwelloc'h an traoù amañ, Bro-Dreger, memes e Bro-Leon e lec'hioù zo e ya gwelloc'h an traoù. Met 3% eus ar stêrioù en ur stad mat e Il-ha-Gwilun eo spontus, spontus, spontus. Lakaet eus ar gaoz, pe lakaet on eus ar gaoz forzhik war ar beizanted, mat vije lakaat ar gaoz ivez war an industriezh, an uzinioù, ar stalioù a vez war vord ar stêrioù, hag aze peus sifroù souezhus ken-ken, diwar ar gwallzarvoudoù a erru tost bep sizhun 'ba Breizh. Bep sizhun 'ouezan ket, bep miz ez eus sklaer. Met pezh zo e gomzin en-dro deus al labour-douar. Rak evit 80% deus an aksidanchoù, pezh n'eo ket aksidanchoù evidomp, eo teil tennet deus an uzinoù ha kouezhet 'barzh ar stêrioù. Evel-just ez eus ivez kudennoù gant uzinoù, da skouer e Lactalis en Ullaguilun, 'barzh ar stêr anvet La Sèche, oa bet ur gudenn gant tuellennoù da'm soñj, a oa kouezhet an dienn pe al laezh quoi, betek ar stêrioù. Pa vez kaset laezh 'barzh ar stêr, n'eus oksigen ebet hag mervel a ra tout ar besked hag tout ar vuhez evit 5 bloaz d'an nebeutañ. Evel-just ez eus eus kudennoù hag pezh zo gant ar justis 'vez ket barnet a-walc'h ar re a zo kaoz quoi. E peseurt mod? E da skouer e Lactalis 'ouezomp ket re an diviz c'hoazh rak ez eus bet graet galv ha tout, met eo taolioù kastiz ridikul quoi, enfin matre 100 000 euros evit bezañ distrujet ur stêr war 20 kilometr. An dud n'o deus ket foutre ker, enfin ober a reont kalz a arc'hant bep bloaz evit dont ne ditra, setu ben, 'vez ket difennet dre an natur war-zu ar justis kennebeut quoi. Hag hervezoc'h n'en em renter ket kont ivez deus tout ar gwallzarvoudoù-se a vez 'ba Breizh hag ingal e vez gwallzarvoudoù. Klask a reomp harpañ ouzh ar bolitikourien, ouzh an dud ivez bewech pa 'z vez o saotret an dour. Da skouer, n'eus ket pell zo oa bet saotret ar peñse kichen Montroulez, enfin Montroulez ha Karanteg quoi. Hag oa bet tennet tonennoù a anvoe 'barzh ar stêr. Ha eo memestra, distrujet ar stêr evit 5 bloaz d'an nebeutañ. Mais, enfin, evit an dud n'eo netra, enfin gwell a reont an dour hag ne cheñch netra, met ret eo... Ne vez ket gwelet e-barzh an dour. Vez ket gwelet, mais ma yez da dreiñ ar mein, pa yez da besketa just a-walc'h, e welez deus netra ken, netra ken. Mont a ra dour ar stêrioù betek ar mor. Hag ma n'eo ket propr ar stêr, pe ma vez loustoni 'ba'r stêr, e vez digaset betek ar mor, hag aze e vez larg en ur-vez, penaos n'en em renter ket kont deus stad an traezhennoù pe an dour war vord an aochoù. Gwelet 'vez muioc'h matre gant ar plastik da skouer. Rak an dra e vez gwelet. Bon, a-wechoù eo bihan-bihan tout ar plastik, met muioc'h-mui a dud a teu war an draezhenn da bourmen ha da gemer al loustoni plastik. Voilà. Se zo ar pezh a c'hellomp gwelet. Gwir eo pa 'z eomp da neuial, pa 'z eomp d'ober surf war ar gwagennoù e Breizh, ne santer ket ez eus kudennoù. Met da skouer e norzh Penn-ar-Bed, Bro-Leon, kote Porspoder, koste Porspoder, ez eo bet klañv an dud gant an dour o deus evet peogwir oant kouezhet pe oant o splujañ ha tout quoi. Gant gastro ha tout quoi. Da Ablam de ber neuze. Ba just a-walc'h, deus ar pezh, deus ar c'himi 'vez kavet an dour, hein, deus nitratoù, deus kaoc'h. Ha e vez kaoz kalz deus e Escherichia coli da skouer, 'vez enfin eo ur skouer, hein, met an dud ben, a ev an dour a zo klañv gant an dra-se, ha klañv un doare fall Ha koulskoude e vez graet war-dro an dour gant an ARS, penaos meret e vez an dour, embannet e vez war paper kalite an dour ivez. Just a-walc'h, war ar paper 'vez graet pep tra gant Ajañs rannvroel ar yec'hed, an ARS. 'Vez graet muzulioù, bep miz, 'vez embannet war panelloù ha tout quoi. Pezh hon eus kavet ni hag a c'hellomp rebech da Ajañs rannvroel ar yec'hed, a-wechoù 'vez lakaet da goste muzulioù. Blam da betra? Blam d'ar glav. Da lâret eo, pa ra glav, ha pa vez muzuliet kalite an dour, e vez lakaet da goste an dielfennadur. Da ret eo ne vez ket embannet an traoù. Vez lakaet da goste peogwir pep ti-kêr, rak eo pep ti-kêr a ra an dielfennadurioù, n'eus droad lakaat da goste ar rezultachoù pa ra glav. Da lâret eo, pa ra glav eo ae ez eus ur gudenn peogwir e kouezh an anvoue da skouer betek ar mor. Hag an tiez-kêr o deus droad lakaat da goste. Hag 'vez lâret gant an ARS, ok, 'vo muzuliet kalite an dour War ar pezh a chom hag neuze e vo laosket an draezhenn digor d'an douristed pe d'an dud a zo vont da implij an draezhenn. Ha se zo ur sapre skandal memestra. Ha setu perak n'eus douget klemm dour ar stêrioù Breizh dirak unvaniezh Europa ba evit embann pezh zo o tremen. Rak an dra-se hon eus diskouezet war an traezhennoù e norzh Bro-Leon, met matre e c'hell tremen e lec'hioù all ivez. Setu douget vo klemm, se gemero amzer, hein, rak omp bet dija war-zu ar justis dirak unvaniezh Europa hag gouzout a reomp e kemero 5, 6, 8 vloaz evit ma vez studiet pep tra hag evit ma vo, da'm soñj, kondaonet Bro-C'hall evit ar pezh a ra. Piv zo sapre an merdourien evit ar re a zo penn an ti-kêr memes tra. Ya, met an aotrouien maer o deus enfin, a zo oblijet d'ober war-dro ar re o deus enfin, gant piv int bet dilennet quoi, memestra. Zo ur sapre responsabilité bezañ aotrou maer pe itron maer. Setu ma 'z eo klañv an dud gant an dour hag m'o deus ket muzuliet pep tra, ah ben ya, ret eo merdiañ anezho memestra. Ober a reont an dra-se espres-kaer, soñj deoc'h, evit brud o farrezioù, brud an traezhennoù? Skeudenn Breizh a zo bet lakaet enfin, dindan ar projekter evel ma vez lâret evit ar c'hudennoù. Evel-just ez ur bern traoù kaer hag a dremen e Breizh. Brudet eo Breizh evit e vaeziadoù, evit an traezhennoù brav-kenañ. Met ret eo gwelet a-dreñv ar gartenn-post quoi. N'omp ket aet evit reiñ ur skeudenn vat eus Breizh quoi. Memes ma'z eo pouezus evit ekonomiezh ar vro, ne lâromp ket ar c'hontrol. Met gwelloc'h vo c'hoazh pa c'hello pep hini mont da neuial hep soñjal hag-eñ e mont vont da lonkañ e Chachakoli pa 'z an da neuial. Enfin, n'omp ket emmerdourien emaomp evit lakaat ar gwir da vezañ apliket hag da vont war-raok quoi. Se zo pouezus-kenañ mont war-zu ar justis ivez evit ma teufe al lezennoù da vezañ kemeret, an difichoù mat da vezañ kemeret gant ar re e penn ar vro quoi. Ha pa lârez eus war emañ Breizh deus ar c'hiz er mare-mañ, ba oe allez, 10, 20 vloaz bennak, disach a ra forzhig a dud bar vro, pezh a lak un tamm dalc'h gant an dour ivez. Gwell zo bet bloaz paseet ba Bro an Alre da skouer, an dour saotret, ha ne oa ket saotret gant ar beizanted, met saotret gant an dud, peogwir ez eus kement a dud o chom bar vro bremañ, ha ben n'int ket gouest a stasionoù pur an dour, da buriñ an dour hag e vez dour lous, lakaet diaes ar saverien istr 'blam da se. Bremañ 'vez gwelet mat e Bro-Dreger, aochoù an Arvor ivez ar memes stad, ar prefed 'neus divennet war a seblant sevel tier nevez, peogwir n'omp ket gouest ken d'ober war-dro an dour gant kement a dud nevez o tont da chom bar vro. Petra eo santimant aze? Ret eo ober strivoù war zu ar peurlec'hioù, se zo sklaer. Hag ar prefed hag zo bet galvet ganeomp, n'eus embannet sklaer eo aochoù an Arvor. Vo ket savet tiez nevez a-raok vo renevezet ar peurlec'hioù. Just a-walc'h, int bet savet pell-pell zo, setu ret eo reneveziñ anezho hag ret eo kemer Pezh a vo hir d'ober. Hir d'ober, met ret eo ober bremañ, ret eo pa, voilà, pa vez savet budjedoù an tiez-kêr jusqu'à a-walc'h pe ar c'humuniezhioù kumuniezh, enfin ar c'humuniezh kumuniezhioù. Ret eo, enfin, ret eo kemer an dra e kont quoi, benn ar fin, ret eo lakaat an dra e-barzh budget. Ha ne koust a ra ker, hein, met aes eus skoazelloù evit reneveziñ ar peurlec'hioù. Atav ez eus bet kudennoù. Evit an nitratoù da skouer, hervez ar skiantourien vefe kaoz eus 5% deus an nitratoù tennet ba'r stêrioù. Bon, n'eo ket kalz da geñver an abegoù all, met memestra. Hag just a-walc'h da geñver ar norovirus, vez kavet enfin lec'h ma zeu kaoz deus an istri just a-walc'h. Istri o doa tapet ar gastro 'blam d'an norovirus. Enfin, an dud a oa klañv gant ar gastro hag ar virus a zo aet bar privezioù da zigentañ. Goude-se ba station un état d'an dour. Ha dre ma ne oa ket efedus, goude-se aet bar ster hag an ist neus tapet ar virus-se hag ar pokez-saverien ist n'int ket bet gouest da verz anezho. Met n'eo ket an dud klañv a zo kaoz, hein, aer c'hellez kaout ar gastro, ne lâran ket ar c'hontrol. Met ya, ret eo ober labourioù war ar purlec'hioù. Ha ret e soñjal en amzer dazont ivez. Matre e teuio muioc'h-mui a dud da chom ba kêrioù zo, ba an Alre da skouer, e teu ar gwask poblañs da vezañ kreñvoc'h-kreñvañ, da ret eo. Ha war a seblant e vo 400 000 den ouzhpenn benn 20 vloaz. Penaos mont vont da, da, dija da lojañ anezho hag war-lerc'h da dretiñ an dour mein oc'h implij. Matre eo ret kaout diskoulmoù all. Lâran ket pep hini a vo rediet da lakaat privezioù sec'h barzh he zi, lâran ket an dra-se. Memes ma 'z eo un diskoulm mat, hein. Met ret eo kaout ya mennozhioù nevez evit ben, matre konsum nebeutoc'h a zour, evit ba, tretiñ nebeutoc'h a zour ivez. Hag hiziv e gouez Breizh da zigemer kement a dud nevez hag a dier nevez bar vro? Se zo ar sell war an dazont, mezañ ket ma vefen gouest da lâr nann, teuit ket e Breizh. A-fet dour, kalite an dour, hag a-fet tachennoù implijet ivez. Enfin, ma gemeromp ar situasion hiriv n'omp ket kap da zigemer 400 000 den ouzhpenn hiriv. Rak n'omp ket gouest ba, da dretiñ an dour implijet ganto. War-lerc'h hag-eñ vo dour a-walc'h evito. E ben, da'm soñj e vo nebeutoc'h, nebeutañ a zour. Enfin, n'eo ket da'm soñj eo soñj ar skantourien ar GIEC gant cheñchamant an hin e teuio an amzer da vezañ tommoc'h tommañ hag e vo nebeutoc'h a zour. Setu ret eo kregiñ hiriv an deiz da soñjal hag d'ober traoù en un doare disheñvel. Da skouer en ul lagad spoumerioù, petit mousseur, war an tuellennoù evit implij nebeutoc'h, en em walc'hiñ buanoc'h-buanañ, teir munutenn dindan ur strinkadell d'ar muiañ. Hag an dud, enfin, ni a stourm evit ma vefe stummet an dud war an dra-se, quoi. Evit ma vefe desket d'ar vugale penaos ober evit implij an dour. Ni zo neus ur c'hamion hag a zo anvet le camion des économies d'eau hag ober a reomp tro Breizh evit stummañ an dud just a-walc'h war an implij-mañ. A moien vo da lâret d'an dud a deuio da chom bar vro, ben deuit da chom bar vro, met lâr reomp deoc'h n'eus ket dour evit tout an dud a daou dispartiañ an dour en un doare all. Ya, met pe vez graet da skouer barzh an inizi, hiziv an deiz, ba Groe, ba da skouer, e vez rannet an dour. Hag an dud a oar mat... An dra zo ba sevenadur don an inizi. An inizi. Pezh a c'hell bezañ un awen evidomp, quoi. Ma yafe pep hini ac'hanomp d'ober ur staj war an inizi, pa d'ur zun ha gwelet penaos implij an dour, pe memes pa yez ba Maroko da skouer, pa an dezerzh, e wele ar mat, pegen pouezus, pegen prizius eo an dour, quoi. Hag aze hon eus bevet ni atav gant ar mennozh, ya, bez eus dour a-walc'h, bevo, glav a ra. Glav ur spont e Breizh. Ouais, glav a ra, setu n'eus kudenn ebet, met n'eo ket gwir tamm ebet. Gwelet vez, hein, bep an gant ar prefed da skouer en Ille-ha-Gwilen pe ar Meur-Briand ve kemeret ya, diferoù evit ma vefe ket implijet an dour estreget evit pezh zo ret ober, quoi. Hag se teuio da vezañ muioc'h-mui, quoi. Hag a-fet tachennoù ar pal bet lakaet e 2040 nompas implijoù ken tachennoù nevez evit sevel tier. Hag hiziv vo posubl da dizhout e Breizh? Posubl eo ma'z eo lakaet barzh al lezenn ivez. Ma vez lakaet barzh al lezenn sklaer arabat ledanat ar c'hêrioù, se zo un dra vat. Bez zo memestra ur pal hag a zo le zéro artificialisation net, hag zo bet lakaet gant ar Stad, hein, just a-walc'h, a ret ober traoù evit ma vefe tizhet ar pal. Memestra eget stad an dour. Ha prest e vo an dud, lod eus an dud a zo chom ba Breizh, ar Vretoned da zigata, hag ar re nevez o tont da chom bar vro a fell dezho kaout hon ti, hon ti, hon tamm liorzh, hon tamm tachenn da blantañ legumaj, ha n'eo ket bevañ en ur ranndi. Ba, gwir eo, aze zo a-vremañ ivez soñjal evidout da-unan, kaout al liorzh, kaout da zi, met matre eo ret ba ledanat ivez da spered quoi. Matre emaon vont da brenañ un ti hag a vo bihanoc'h, ul liorzh hag a vo bihanoc'h, me e-mod-se e c'hello dont da chom en da gichen un den all quoi. Hag se e vez gwelet muioc'h-mui 'barzh les PLU, plan local d'urbanisme, e vez resiset an tachennoù just a-walc'h betek pegen metrad karrez 'teus droad evit sevel un ti nevez. Hag se vo ret ober muioc'h-mui just a-walc'h. War-lerc'h e ret gouzout ez eus e Bro-C'hall 2 800 000 a lojeiz vak. Setu matre... Tiez hañv pe petramant tiez Tiez dilezet? Dilosket mod-se, tiez kozh ha n'eo ket bet adkempennet. Pe ya, tiez... non, da'm soñj n'eo ket an tiez hañv kontet barzh al lodenn-mañ, pezh zo e Breizh a rafe kalz muioc'h. Met ret eo reiñ c'hoant d'an dud dont da chom lec'hioù e lec'hioù lec'h n'eus ket n'o deus ket c'hoant dont betek-henn quoi. Aze emaomp bet Benac'h, kollet etre Gwengamp ha Montroulez, memestra kichen an hentiz bras, pa yez da bourmen e bourc'h Benac'h e welez ur bern panelloù da verzañ, da verzañ. Penaos reiñ c'hoant d'an dud dont da vevañ e Benac'h? Eh ben, se zo afer an holl just a-walc'h. Evit lakaat dinamism ba kêrioù dilosket evit poent. Hag penaos ober, eh ben matre eo afer just a-walc'h an aotrourien maer ivez. Ben adsevel tiez kozh, dezho da verzañ war-lerc'h. Matre kinnig d'an dud ivez hag a zo o vevañ ba kêrioù bras da verzañ ul lodenn deus o liorzh. Se zo anvet, anvet kentoc'h BIMB, da lâret eo Build in my backyard e saozneg. Da lâret eo pa teus ul liorzh bras divent e c'hellez ba, troc'hañ ar park e daou hag lakaat un ti da vezañ savet foñs da liorzh quoi. Se eus ur bern mennozhioù evit ma vefe lakaet ar c'hêrioù da greskiñ, met 'barzh ur perimetr hag n'hallo ket da zrebiñ pe an takadoù naturel, 'vel an takadoù gleb, hag ivez ar parkeier. Rak evel-just hon eus ezhomm parkeier. Hag aze 'maomp a-du penn-da-benn gant al labourerien-douar, pezh zo un dra vat. Ha se c'hoarvez d'ur mare drol a-walc'h, lec'h ma glask forzhik a dud o chom e kêr er c'hêrioù bras, mont maez, mont kuit eus ar c'hêrioù bras evit mont war ar maez ha matrehe kaout ul liamm nevez gant an natur. Ya, gwir eo an dud o deus c'hoant mont da chom 'barzh lec'h brav, met da'm soñj ez eus ivez tud a teu en-dro betek ar c'hêrioù evit bevañ. Rak pa 'z out 'barzh ur gêr, e c'hellez mont da labourat war velo, e c'hellez kas d'ar vugale ba d'ar skol war droad pe me oar-me. Pezh 'ran-me da skouer e Breizh, 'meus ket c'hoant mont da chom e Gwipavaz pe Plougastell, rak mod all e vefe ret din ober pep tra gant ar c'harr-tan quoi. Te zo gwir bobo, Per? Ba ya, 'vel-just. Met da'm soñj omp niverus-niverusañ oc'h ober an dra-se hag e Breizh 'vez gwelet mat hein, ez eus muioc'h-mui a veloioù. Memes ma'z eo diaes kenañ ober velo e Brest, pignat a ra tout. Mais ret eo soñjal 'barzh an amzer da zont ivez. Penaos e ri pa 'to ket eoul-mein da lakaat 'barzh da oto? Ha 'teus ket aon ma vo un troc'h just war d'ur poent bennak e-touez ar re zo pe bourmajied giz ma vez lâret e brezhoneg petramant bobo hag ar peurrest eus ar bobl ivez, div bobl disheñvel, daou seurt tud disheñvel kren, hag ar re bobo o chom er c'hêrioù bras, lec'h ma zo bet ur bern maered ekolojisted ouzhpenn dilennet n'eus ket ken pell zo, hag ar re all kaset pelloc'h pellañ deus ar c'hêrioù-se. Ben, da'm soñj N'eus ket un troc'h. Gwelet eo bet just a-walc'h pa oa ar jiletennoù melen o vanifestiñ daou vloaz zo quoi. An du-mañ oa ket bobo. Met pezh petra a c'houlennen? E c'houlennen ben, mont da labourat hag hep paeañ re just a-walc'h hag da'm soñj e c'houlennomp ar memes Met tra. teus ket bet ar santimant e oa un troc'h just war etre ar jiletennoù melen, ar chupennoù melen hag ar chupennoù glas, Glas, neuze, na, deus un tu ben all, non. hag ete an dud diwar ar maez hag an dud an ekologisted o chom e kêr. Ba da'm soñj, matre e penn kentañ rak e oant o stourm memestra enep un taos o doa c'hoant lakaat war War an otoioù, war an war an otoioù. esañs, ar gwir da vont gant an otoioù. Mais tamm ha tamm e deu d'an dud da eskemm just a-walc'h hag o deus gwelet o doa ar memes stourmoù quoi, 'benn ar fin. Gellet bevañ 'barzh ur bed memes a-benn 20 vloaz hag a c'hell bezañ evit an holl. Kaout sikourioù matre evit kemer an tren, evit kemer les transports en commun evit mont da labourat. Enfin, da'm soñj n'eus ket kement un troc'h quoi. Hag lar an ekologisted a zo o chom e kêr n'eo ket gwir kennebeut quoi. Mort an ekologisted o chom e pep lec'h quoi. Gwir eo int bet dilennet 'ba ar c'hêrioù vras, 'vel 'ba Lyon pe 'ba Grenoble, mais int e pep lec'h. Hag enfin, n'eus ket un déconnexion etre ar re zo o chom er-maez, pell eus ar c'hêrioù hag ar re zo o chom e kreiz-kêr quoi. Ar c'hudennoù zo ar memes re evit an holl quoi. C'hoant hon eus bevañ mat er bed a-vremañ en ur soñjal er bed da zont quoi. Ha te, peseurt plas 'teus ez-personel 'ba'n afer-se? Hag eñ 'teus ket ar santimant da genderc'hel gant ar memes prezegennoù eget er bloavezhioù 70? Ba oan ket ganet dija, setu me 'moa ket memes mennozhioù war-lerc'h da'm soñj ez eus enfin hag e vez gwelet ivez an holl dud yaouank o vont da vanifestiñ evit an hin. Ha eo tud 'oa ket gwelet 60 vloaz zo. Eo ur stourm un tammig disheñvel lakaet 'vez 'ba pennoù ar re gozh, met memestra ar re-mañ a stourm evit gellet bevañ quoi, da'm soñj. Enfin, evidoun, ez-personel, enfin, e ret ober bremañ un dra bennak quoi. Pezh n'eo ket bet graet tamm ebet. 'Vez c'hoazh deus al lobby hag a lak ac'hanomp da goñsomiñ hag d'ober forzh petra. Enfin, ret eo soñjal 'ba bed da zont hag ar bed a laoskimp d'ar vugale. Hag me 'meus ket c'hoant laoskel va mab gant nitra quoi. Ha setu perak 'meus cheñchet labour, setu perak ne gemeran ket mui ar c'harr-nij da skouer, setu perak e klaskan ober ar muiañ gant va velo, setu perak m'on o chom e kêr quoi. Hag n'on ket sur e vefe an diskoulmad lâr d'an dud ya, grit strivoù c'hwi, enfin da'm soñj eo ret lakaat an holl d'ober strivoù. Hag n'eo ket ar sitoaianed o deus ar muiañ d'ober, met just a-walc'h an industrielezh, an ekonomiezh hag a saotr an aer, ar stêrioù, an dour, an douar quoi. Un troc'h zo bet gant ar C'hovid, bet vo ur mare a-raok ar C'hovid hag ur mare disheñvel-krenn goude ar C'hovid, peotramant e teuio an traoù en-dro 'vel ma voent a-raok. Prometet oa bet deomp e oa le monde d'après. Aze evel ar mat eo kroget en-dro pezh anaveze ma raok. N'eus ket kalz a fichañs, me ba bet teuio war-lerc'h. Met da'm soñj memestra e vo un a-raok ha goude quoi. An dud o deus bevet 'barzh o ranndioù pe 'barzh o tiez o-unan hep gellet mont da welet o zud-kozh, hep gellet mont da bourmen war an natur just a-walc'h o deus gwelet ez eus ul liamm kreñv etre an dud ha an natur. Hag da'm soñj se 'neus cheñchet hag se zo ar pezh a c'hellomp anvet pozitivel memestra quoi. Ret eo deomp mont da bourmen, ret eo deomp ya, kaout liammoù gant ar gwez, gant ar stêr, enfin, se 'neus merket ac'hanon. Hag ez eus ur bed nevez o tont, soñj dit neuze? Plijet vefen ma vefe ur bed nevez. Ur bed nevez zo da ijinañ. Hag-eñ e rimp gant ar bolitikerien hon eus hiziv an deiz, n'on ket sur quoi. Met gwelet 'vez kement a dud mennet d'ober traoù nevez, d'ober traoù disheñvel, eo plijus memestra. Arabat gwelet nemet an tu fall eus an traoù. Pad ar C'hovid just a-walc'h eo bet gwelet traoù brav quoi. Hag ur gwir kengred quoi. Hag se a c'hell awen ac'hanomp evit ar pezh teuio war-lerc'h quoi.